Tshuav ib ce nyob hauv tsev twb xwm kom kuv nqa nyab kom kuv nqa mus kuv cov ntsaum nyob twg mus tsis laij. Tus tub quaj haus as. Pais, pais. Tsis noj. Ntawd mas. Bye bye. Koj xav cov duab tag tag. Tau los tsis qaug cawv ua tsis tau. Nig pais na. Xa la ntev los. Tsis tias tsis nim pom neb tus ntxhais yuav qhob noom pab nram Noom Qha no kuv tias, la yog paub nrad puas tas nws pom neb tus ntxhais los kwv kaum nrad. Yog tus ntxhais no tiag kuv tias, tsis kuv mus thauj mus yuav qhob noom los txog thauj mus yuav qhob noom tsis nim tias, tsis nim pom nws mus yuav qhob noom pab nram Noom Qha los no kuv tias, ab tus nyuam no mus txog nram Mas Cau los txog kuv tias, kuv twb pom nws taug kev los ne kuv tias, nim yog koob koj tsheb ntawm kuam na. Kaj ntug mas niaj thiaj txog. Rau siab koj ntawd, mloog lus, koj mej pem teb, mloog lus na. Nej tsis nqa daim npis pes cas los? Tsis paub npis no nej los? Kuv tub na. Xav hauv siab. Txiv dab laug, swb mus saib mas. No lub niag tus niag cov niag ntawd niag npog kiag ntag ib nrab hle. Ua twb tsis ua li. Kuv tsav tuaj tom koj thiab. Es nws lub xov tooj ne. Ntawd ntag yuav luag ib tsis tias rov qab li. Nej khau mas me ntxhais, khau los na nej. Pais lawm. Peb Vias los. Los xeev Khuam kom dai siab dua na yom. Ib xeem 5 phav. 5 phav mas ib xeem 5 phav. Nyaj tsis iab, niam tais, ib tsam nrog peb pais os. Peb ev qhov twg los na?